og svo spring og svo kyn og það var sjálf svona risa stór teikning. Get gert það. Það var ég teikna þetta eitthvað upp í rúmi. Ef þú ekki frekar bara að lesa restina af hérna overhead í bókinni? Nei, getur við. Nú, getur. Þú eru að velja að teikna eða lesa? Lesa. Á. Er það meina að ég lesi fyrir því öðru? Nei, þú ert búin að lesa. Að ég lesi fyrir því overhead í bókinni. Mamma fíla þennan. Það var ekki úlfur. Kannski var þetta refur. Ég held að þetta var refur. Já, kannski. En held þú að þetta var úlfur? Já, ég held að þetta var úlfur. Bara þetta hvernig að það var vitið. Svona grá og sattur. Og nefnir sem við með svona rauður og brúnir og hvítir.